hakuna miaka. Sema. Sasa mzee, kunyamanza yangu haiko kujua kusema mimi nakosa vya kusema. Hapana. Haiko njoo kuyaka situandikia noka biko tu pale. Haiko njoo kuyaka mata dendi kusema okay. Unaenda lipa nyumba. Ulipia watoto kwa masomo. Unanifuata. Vile vyote tuandikia naka biko kwa papier. Unaenda faru makuta. Kisha unasahau kama utanilipa. Na dati iko tu pale kupapia. Kama ni dati wewe mbona funga kwanza kinywa chako. Funga. Wewe uko na hapo kumwaka hapa. Hapo kumwaka hapa. Mwaka kulipe kwa tena. Usininyanganye yangu. Kila mtu anaendaka na karatasi yake. Yangu hii ni karatasi yangu yenyewe. Ulifotokopiaka. Wewe uko na original. Tuliandikiana kama mimi nakula Noeli bonane kwa makuta yako. Ndakulipa le 5 janvier.